Bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec Saveur Méditerranien. Salam alaikum, مرحبا بكم مع Saveur Méditerranien. اليوم غادي نديرو واحد الغراتان بالقرعة الخضراء. Aujourd'hui, on va faire un gratin de courgettes. Je vais avoir besoin, moi dedans, j'ai 2 kilos de courgettes. انا عندي 2 كيلو نتاع القرعة اللي قطعتها هكا دويرات صغيورين que j'ai découpé en tranches, des rondelles fines. J'ai un oignon, 2 gousses d'ail et un peu de noix de muscade qu'on va râper, 2 œufs. J'ai à peu près 150 grammes de lait, un verre à peu près. انا عندي هنا بصله، عندي 2 فصوص نتاع الثومه، عندي كوزه غادي نحكها، 2 بيضات، عندي كاس نتاع الحليب اللي كيدير 150 غرام فيه. ومن بعد غادي نديرو لكم بهذا لي سنتيليتر باش تعرفوا. Après je vais mesurer avec les centilitres, comme ça vous saurez combien j'ai mis dedans. Un peu de poivre, de la crème liquide 25 centilitres à peu près، comme ça 20 centilitres اللي درت انايا à peu près il y a 200 grammes, c'est ça, oui, 200 grammes quand je l'ai pesé. Un peu de sel et un peu d'huile pour faire revenir nos oignons et l'ail. هنا درت لكم هنايا 2 كيلو د القرعه. راه هاد بصيله، 2 فصوص الثومه، شويه نتاع الكوزه، 2 بيضات، كاس تاع الحليب، لا كريم هذه اللي قلت لكم فيها 200 غرام هي 25 سنتيلتر، شويه نتاع حب الكحله والابزار الكحل، شويه الملحه وشويه الزيت باش نقلي البصله والثومه. زين بوال جي مي مون اونيون كي جي سيزي que j'ai découpé pardon. انا درت هاد المقله ودرت فيها بصله شلطتها. je vais rajouter l'huile، انا نزيد الزيت وغادي نديرها على عافيه مهيله ونخليها تحمر ومن بعد نزيد الثومه. je vais le mettre sur le feu jusqu'à que qu'elle fond et après je rajouterai la saladier. j'ai cassé les œufs, les 2 œufs. في هاد السلاديه انا هرس 2 بيضات، غادي نزيد لا كريم. je vais rajouter la crème. on va rajouter le lait، غادي نزيدو الحليب بشويه بشويه. كما قلت لكم داك الكاس انا غادي نعبركم. جو فوز دي il y a 11 سنتيلتر là-dedans، 11 سنتيلتر باش هكا نعرفوا نيش القياس. سنتيلتر دو لي، 26 سنتيلتر تاع الحليب اللي انا عبرتهم هنايا 26. on va rajouter un peu de poivre، نزيدو شويه د الابزار، le sel، الملحه. le sel c'est pour le goût et après la noix de muscade que je vais râper. من بعد الكوزه غادي نحكها تما. la noix de muscade on va tout mélanger et je vais réserver de côté jusqu'à que je prépare les oignons et l'ail. صافي انا غادي نديرهم على جنب حتى نوجد ديك القرعه مع طيب ليا البصله والثومه ونوجدهم باش نوريكم. Une fois que notre oignon a fondu on rajoute l'ail. من بعد ما دار البصله ديالنا غادي نزيدو الثومه هكا ونخليوه يتشحر شويه. Après on va le laisser un petit peu. Une fois que notre oignon l'a cuit, je vais le rajouter à ma farce, à la crème. من بعد ما طابت هاد شحرت البصله ديالنا غادي نزيدها على هذا الخليط ونحركوها مزيان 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 مزيان. Après on va la rajouter sur notre courgette. من بعد نزيدوها على هاد لا كورجيت، هاد القرعه عفوا. ومن بعد نزيدو لها الفرماج غابي. Après on va rajouter le fromage râpé comme ça. Rajouter le fromage râpé. نزيد الفرماج râpé فوق منه. Et après je vais le fourner, mettre au four et je vais les laisser cuire pendant 45 minutes à 150 degrés. انا درته في الفران وغادي نخليه يطيب واحد 45 دقيقه، 45 مينوت عفوا، وندير له 150
غادي ندير له 150 ونخليه يطيب، ومن بعد نبقى نراقب الطياب انايا خطر نراقب كي نشوف القرعه ديالنا طابت صافي. Et de temps en temps, je surveille la cuisson, pardon. Une fois que la cuisson sont cuits mes courgettes, c'est bon, on peut se servir. Voilà notre gratin. Ça y est, on l'a terminé. Bien cuit, bien doré. J'espère que ça vous a plu. Si ça vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner. Si vous n'êtes pas encore abonné, partagez avec vos amis et likez. Et je vous dis à bientôt pour une nouvelle recette. Ça fait le gratin ديالنا طاب كيجي زوين هكا كيجي محمر كيجي لذيذ بزاف. نتمنى من الله يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تلايكيو وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، وإلا مازال ما ابونيتوش كنقول لكم ابونيو باش هكا توصلوا بالجديد، وكنقول لكم السلامه ان شاء الله الى اللقاء مع وصفه اخرى جديده.